Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Felis anochi y alabes un bon siman na abo cu awe tambe ta sintonisa nos riba un di e plataformanan di Extra. Awe ta djaluna dieskuater di november y nos tin un cantidad di noticia pa bo. Entre otro. Guardacosta a intercepta basta droga den boto local. Un dama sera den su mes cas. Entiero di ex sindicalista Bebe Royer. Meo tin atencion pa empresa chiki. Aska y ADC a organisa dia special pa clientenan midi sucu. Emisora belga Qmusic lo stream for di Kòrsou. Tur kos ta kla pa Kopa ABCS aki na Kòrsou. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta sigui ku bo ku e promé informe. Awe den oranan di mèrdia Wardakosta a interseptá un boto lokal ku droga na bordo. Segun Extra por a komprondé di forma no ofishal ta trata di basta droga i tambe ku lo a hasi detenshon di hende lokal. Bosero di Wardakosta, señora Shallie Clement a bisa nos lo siguiente. Señora Clements, felis anochi na bo. Algun ratu pasá tabatin otro intersepshon riba laman atrobe. Ki informashon bo tin pa nos? Awe den oranan di merdia nos a interseptá un boto lokal ku tabata nabegando biniendo direkshon di Kòrsou i esaki nos a interseptá pa bai kuné na e pir na Wardakosta na Parera pa asina por hasi un kòntròl severo riba e boto aki. Awor a haña, mi ta suponé ku tin informashon ku a haña sierto kosnan ilegal riba e boto aki, a haña droga, arma, kiko eksaktamente a haña? Ki informashon bo tin? Nos a enkontrá na bordo algun merkansia ku tin sospecho ku ta merkansia ilegal, pero dor ku e kaso a kuminsá mèrdia i ainda ta hasiendo investigashonnan nesesario, ainda mi no por Duna tur detaye di e kaso spesífiko aki. Awor hasi menshon ku ta trata di un boto lokal. Awor e personanan te kaminda ku bo por kompartí informashon ku nos. E personanan riba e botonan aki tambe tabata lokal òf tabatin di otro nashonalidat tambe? Esei e informashon aki mi no por duna ainda Tatiana, pero en bèrdat ta un boto lokal i tabatin algun persona na bordo i e investigashon lo tin saka for ori ku e personanan ta hendenan lokal i tambe si e merkansia na bordo ku tin sospecho ku ta merkansia ilegal ku ta kiko e ta i di ki origen i tambe ta kiko presis i ta riba e boto. Awe riba Dia Internashonal di Diabetes, mirando e presensia i sifranan di pashèntnan di suku riba nos isla, Aska Insurance huntu ku ADC a organisá un dia spesial pa tur kliente i tambe e no klientenan di Aska. Tur esnan ku a bishitá e bus di salú ku tabata na Aska, inkluso koleganan, por a midi nan preshon, suku i tambe kolesteròl. Awe riba Dia Internacional di Diabetes nos a invita ADC pa join nos pasobra nos tabata pensa con nos por duna nos aporte tambe claro riba e dia aki asina importante mirando e presencia di e malesa di sucu riba nos isla. Anto na momento cu nos a tuma contacto cu ADC wak kico nos por haci mesora nan a. pone na nos disposishon e bus di salú. Anto awe ya for di ora nan trempan di mèrdia nan a bini. Anto nos tabata tin algun dia ta invitá nos hendenan, nos klientenan, pero personanan ku no ta kliente tambe pa bini bin akudí na e dia aki pa asina bo por kontrolá bo suku, bo preshon i tambe bo kolesteròl. Anto nos ta masha kontentu mes ku e reakshon ku nos a haña riba e yamada ku nos huntu ku ADC a hasi durante di e siman aki. Ta un kantidat hopi grandi di hende a bini akinan pa bin kontrolá nan preshon, nan suku i tambe nan kolesteròl. Anto bo ta mira tin bia impreshon di hendenan ku ta sali ku nan a mira ku nan kolesteròl ta haltu òf suku ta haltu. Anto esaki eigenlik ta e loke ku nos ke transmití tambe komo ASKA huntu ku ADC, netamente pa nos hendenan ta konsiente di e importansia pa kontrolá e malesanan aki pa tin un kòntròl promé pa bo por prevení tambe. Anto banda di esei tambe ADC a duna informashon kon kon pa prevení i kon pa kuida tur e tres malesanan aki, esta suku, preshon i kolesteròl. Pues komo seguro nos ta masha kontentu ku nos por a duna nos aporte riba un dia asina importante mirando e presensia di e malesa di suku riba nos isla, anto ku nos por yuda konsientisá nos hendenan tambe. Pa Aska Insurance ta importante pa aparte di clientenan, tambe pa concientisa coleganan. Esaki lo sirbi como un empuhe pa preveni, cuida y trata cualke problema si controla y constata esaki na tempo. Nos empleadonan tambe nos a bin ta informa nan for di e siman prome, anto nan tambe por a haci test awe riba e dia aki. Claro pa e ora nan tambe, e ta keda algo priva naturalmente, Pero pa nan tambe sa unda nan ta pará si dado kaso kolesteròl, suku òf preshon ta haltu, anto eri pa nan tambe mesun kos pa nan por ta prevení promé i pa nan si dado kaso si si esei ta e kaso pa nan sa na tempu tambe. Importante pa bo kontrolá pa bo ta na tempu, manera ADC a splika kaba anteriormente, pa esaki no tin edat, no tin edat mará na niun di e tres niun di e tres tèstnan aki pasobra e malesanan aki bo por enkontrá kuné durante di tur fase di bo bida. Pues, di nos parti komo seguro, klaro, nos ke enkurashá tur hende pa hasi uso di e tipo di inisiativanan aki pa bo kontrolá na tempu. Si no ta dia di diabetis ainda bo por kontrolá semper, anto pa asina bo ta prevení. Anto den nos kaso, klaro, nos ke pa nos klientenan yega nan edatnan di penshun pa nan por disfrutá sanamente di nan penshun, anto e prevenshon por yuda den esaki. Interesante i importante sigur. I nos ta kambia di tópiko. Ya tin algun dia ku tin transportenan di ekiponan militar tumando lugá. Ya tin algun dia ku tin transporte di ekiponan militar tumando lugá. No ta konosí eksaktamente kiko e ekiponan ta, pero loke sí por a tuma nota di dje ta ku ta transportando e ekiponan pa e base militar na Hato. Awe atrobe tabatin transporte. Bou di supervishon di basta polis, a guia e trùknan militar ku tabata transportá e ekiponan pa Hato. Den e próksimo dianan probablemente e transportenan lo kontinuá te na momentu ku kaba di transportá tur ekipo pa e base militar na Hato. Polis di Punda huntu ku unidatnan di bombero a keda dirigí pa Oranjestraat pa asina atendé ku un kaso kaminda a lòk un señora den kas i bai lag'é. Polis di Punda huntu ku unidatnan di bombero a keda dirigí pa Oranjestraat pa asina atendé ku un kaso kaminda a lòk un señora den kas i bai lag'é. Na nan yegada na e sitio por a komprondé for di e señora doño di kas ku algun ratu pasá un paisano di dje a pone kandal na su porta i bai ku e yabi lagando e señora den e kas será. Bomberonan ku tambe a presentá na e sitio a kòrta e kandal pa asina por a saka e señora. Ora e señora a logra sali, polis a bai kuné pa asina por a kumpra un kandal nobo. Mas lat polis a regresá n'e sitio pa wak ku e paisano kiko ta e motibu ku el a lòk e señora den kas i bai ku e yabi lagand'e será den su bibienda. Pasando pa nos notisianan di korte nos tin un kaso di labamentu di plaka i bendimentu di outo mester a keda tratá den korte di promé instansia kaminda e akusado ta un mama i su yu. Kolega Ivo Koran tin e detayenan. Un kaso di labamentu di plaka i bendimentu di outo a keda posponé awe den korte di promé instansia pa motibu ku e dagvaar di e sospechosonan no tabata bálido. Segun e akusashon, durante kòntròl den un vehíkulo, polis a haña mas di 28 mil florin. Den e outo tabata tin dos persona sintá di 54 i 25 aña ku aparentemente ta mama i yu. Mirando ku e yu tin un karchi kastigu kaba, polis a konfiská e kadena di oro di 14 karat, tres vehíkulo, hanger di oro i tambe renchinan di oro. Niun di e dos personanan aki no tin un entrada fiho i no por a duna splikashon di unda e plakanan ta bin. e prendanan ni e outonan. Esaki tabata motibu ku hustisia a konfiská tur kos for di nan. Ta sospechá nan di tabata laba plaka fo'i den periodo di un di yanüari 2021 te ku 27 di sèptèmber 2021. E kaso a keda posponé pa yanüari binidero. Tur esakinan i mas mayan den bo matutino Extra. Nos ta kontinuá ku un otro tópiko. Tur loke bo ke pa ta un éksito, preparashon ta hopi importante. Esaki di akuerdo ku Farley Lorenz, bosero di Global Entrepreneurship Week ku a kuminsá awe. Esaki ta pa di ocho aña konsekutivo. Tur aña tin reto nobo. Tur aña tin reto nobo, pero atrobe si bo ke trese e mensahe na hende ku ke drenta den mundu negoshi, ku bo pensa ku mi ta drenta den negoshi pa mi bira riku djawe pa mañan, ku no ta bai tin dolor di kabes, no ta bai tin, mi a bisa kai, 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 bo ta bai kai hopi. Importante ta ku bo mester perseverá, bo mester tin e, mi bisa e perseveransha pa. Ora ku e e reto bin bo direkshon tin ku bo ta mira for delantá, pero tin ku ta bo sa na e momento ei bo tin ku trese solushon. Anto ami semper a bisa un mindset empresarial ta hopi importante. Dikon? Pasobra dikon mi ta usa mindset? Hopi hende ta pensa empresario ta ta nifiká pa mi ta doño di mi negoshi. Ora si bo ta doño di un negoshi anto bo no tin e mindset kon bo ta Nan mi bisa ta pendiente di ta inovativo ku por ta matra weekend henter un planning ke mi ta bai hasi djaluna, do djaluna abri ku kosnan a kambia, kon bo ta bai solushoná? Anto ora loke ami hopi bia ta focus riba dje ku bo ta nota ora un hende tin un trabou fiho, ke ta traha dono un empresa. E empresario mester keda inovativo, Lawrence ta sigui bisa. Nos a kaba pasa den un covid. Anto e empresario kiko ta tin ku hasi ta inovativo. Esei nos nos mes tambe ku Global Entrepreneurship Week nos a tin un sierto manera konsepto ta hasi kos. Ora covid a dal aden ke nos a hasi? Nos no ta bai hasi aña aki pero ora bo ta pèrdè e kontinuidat. Ora bo pèrdè e kontinuidat E hende ku bo ke ta mas involved ku e kos di bay, e tambe ta pèrdè smak. Mi ora abo mester ta kreativo, bon e aña aki nos bo bin huntu personalmente, mester keda kas, rerere. Asina mes den e dos aña covid nan ku trobe a base di papia, brainstorm, pensa inovativo, nos a hasié den e dos añanan tambe ku covid. E aña aki thank God a ta nos dushi huntu pasobra Un bai bin hende mester di e sa e contacto e sa anto nos ta un isla chikito. Pa mas informashon tokante Global Entrepreneurship Week por subi riba nan página di wèp. Debidamente meo tin atenshon pa empresa chikí. Segun Minister di Desaroyo Ekonómiko, Ruisando Seintje, su ministerio ta purba pa duna mas informashon pa asina e hende ta konsiente pa sa entre otro pakiko ta bon pa tin tur kos reglá i registrá. Nos tin hopi atenshon pa empresanan chikitu, ta p'esei mes di medio nos tin e parti Mi Negoshi ku ta konsentrá netamente pa empresanan chikitu i mediano kaminda nos ta duna nan tur atenshon. Mi maneho ta tambe pa otro aña nos lanta un self service kaminda netamente e konsentrashon ta bai na esei pa duna e empresario chikitu, e hende ku tin gana di bira empresario pa splik'é ki ta kaminda di kana, dun'é tambe e e sosten ku mester pa asina e por lanta su negoshi, pero tambe esnan eksistente ku ta den e parti grijs, pasobra hopi bia nos hendenan tin miedu di e parti di belasting, ta un dje kosnan ku bo ta tende, nan ta tin hopi miedu di dje pasobra por ta nan no ta bon informá. Anto mi ta kere si nos duna nan e suportnan ei, anto tambe e partinan pa yuda nan ku nan tin ku krese den nan negoshi ku nan ta hasi, mi ta kere nos lo tin muchu mas empresario eksitoso riba nos pais. Awor aki mi ta mi ta purba moda di hasié muchu mas, duna muchu mas informashon. Mi no por bisa ku nan no ta konsiente, mi ta kere por ta ainda bai bo tin ku hasiel e kiko ta tur e e benefisionan ku ku tin ora bo akudí na medio, bo tin ku hasié muchu mas konosí pa nan, pa nan ta asina muchu mas aware di dikon eigenlik ta bon pa bo tin bo bo sistema, bo bo dokumentashon di bo empresa di bo empresa na òrdu, dikon ta bon pa bo ta registrá konforme nos leinan lokal. Dus mi ta kere ta un parti di konsientisashon tambe ku nos tin ku traha ariba, pero mi tin ku bisa ku tin hopi si ku ta ku ta registrá, ku ta reglá i mi ta kòrda tambe despues ku a duna hopi di nan mester a registrá pa haña sosten, ta tin hopi ku a inskribí, dus meo tin un database, pero mi ta kere nos tin ku sigui hasi muchu mas, tin hopi mas, hopi kos ku nos tin ku hasi na kaminda pa asina nos hasi nos empresarionan muchu mas resiliente. Awor ku nos ta pará na komienso mañana mas menshon di dje di Global Entrepreneurship Week, bo ta kere mester di mas simannan asina aki lokal aki na Kòrsou? Bon, mi ta kere sigur sigur si nos ta papia manera bo mes a bisa djawe si lomba di nos ekonomia, por ta nos tin ku hasi muchu mas tipo di simannan asina aki pa asina hisa e konsiensia muchu mas tantu e awareness manera ta wòrdu bisa muchu mas di tur loke ku tin ta maken ku empresario, anto pa asina bo por yuda e empresarionan bira muchu mas fuerte, muchu mas stabil. I nos ta pasa pa un reportahe. Awe Kòrsou kompleto por a tuma despedida di un figura prominente den mundu sindikal, Hubert Royer, mihó konosí komo Bèbè Royer, kende a fayesé siman pasá na edat di 88 aña. Manera ya menshoná, Bèbè Royer tabata un sindikalista, un persona markante ku a laga atras un legato ekstraordinario pa medio di e mishon sindikal sosial ku el a kumpli kuné durante di su bida dediká na garantisá un balansa hustu den interakshon laboral i bida di e ser humano en general aki na Kòrsou. For di edat hóben Bèbè a rekonosé su mishon den bida entre otro dedikashon na e lucha konstante pa hustisia sosial, yuda i defendé esnan kontra kua inhustisia ta keda kometé. Su vokashon pa e lucha sindikal sosial a kria rais i krese durante su aktividatnan laboral den haf di Kòrsou i sektor di komersio den Punda i Otrabanda. Bèbè tabata tin e oportunidat di a gosa di guia spiritual di Monseñor Amado Römer i konseho di amigunan manera Guido Hermans i solidaridat di kompañeronan di lucha manera defuntu Papa Godett. Tambe Bèbè a militá komo dirigente sindikal den diferente sindikato, entre otro BTG, ABVO i Boneco, i a yuda forma diferente organisashon sindikal tambe. Sin duda Kòrsou i mundu sindikal a pèrdè un gran personahe. Forsa na famianan i ku lus eterno lusa pa Bèbè. Awe tabata un dia grandi, pero un dia ku tristesa. George Hernandez, presidente di ABVO, ta splika esaki awe riba dia di entiero di eks presidente di ABVO Hubert Bèbè Royer. Sigur sigur awe ta un dia hopi grandi, sigur pa nos sindikato ABVO, kaminda el a militá hopi tempu den dje, kaminda el a duna kasi bo bisa henter su bida el a pasa den e e sindikato ABVO i sigur na sede tambe. Anto mi mes por bisa sigur ku ora mi mes a drenta sindikato ABVO, mi a haña su guianan, el a manda mi kursonan ku mi ta tin ku bai. Mi ta bisa sigur ku awe ta un dia, pero ta un dia grandi, pero ta un dia ku tristesa tambe. Ta un dia kaminda nos tin ku tuma despedida di un gran lider, sigur ku a lucha sigur pa e klase oberil, mi por bisa sigur, kaminda semper el a sali pa e trahadó di ménos rekurso. Anto mi ta bisa, ya, e ta un dia grandi, pero un dia di tristesa ku nos tin awe, kaminda nos ta bin hib'é na su último lugá di sosiego. Un dia ku sintimentu miksto, nos por bisa e ora ei. Si nos wak bek, mi por kòrda tòg te resientemente meneer Royer tabata ta presente na un aktividat sindikal, tòg? Sí, korektamente ta asina aki ku aña pasá ora ABVO a hasi den luna di aprel nos a hasi nos 86 aña, nos a invitá tur e presidentenan di ABVO ku n'e momentu ei tabata na bida i tambe nos a invitá señor Royer kaminda tambe por wak den nos sala di direktiva nos tin su potrèt komo tur e presidentenan tambe. I tambe ta da einan kaminda el a bini i nos a rindi su papel tambe por bisa su homenahe ku nos a dun'el sigur komo un di e presidentenan ku a keda por lo menos nuebe aña a keda komo presidente di ABVO i bo mes sa pa bo keda nuebe aña presidente di ABVO un ta kos fásil sigur ku no. Meneer Royer sin duda tabata un hende ku tin un bagahe di kual el a bai awor ki la hopi punto importante ku bo sa por tene na dje. Sigur, sigur. Si bo wak bon, despues di señor Royer bo ta tin señor Ignacio como presidente, despues señor Ignacio bo ta tin tambe señor Wendy Calmes, despues Wendy Calmes bo ta tin señor Adri Willems y despues Adri Willems tin persona. Bo por weta cla cu el a pone sigur e bagage, el a pone fundeshi fe dia cu APFA worde lamta. Ya ta casi otro aña ta si 87 aña cu APFA worde lamta. Camen bo ta bisa cu APFA tin un bon fundeshi y sigur e tin un futuro briyante su dilanti sigur como sindicato. Forsa, meneer Hernandez. Nos ta cambia di topico. Secretario di Estado di Defensa Christophe van der Maat recientemente a haci un bishita di trabou na Kòrsou. Segun e mandatario hulandes Van der Maat, operacionnan anti-droga di Defensa ta bayendo bon. Tambe el a papia tocante posibel apertura di frontera cu Venezuela. We staan er goed voor. Dat blijkt ook gewoon dat als je kijkt naar de intercepties die gedaan worden, natuurlijk niet alleen door Nederland of, of gewoon hier de krijgsmacht, maar in samenwerking. Ja, we zijn op dat punt gewoon heel succesvol. Dat moeten we ook volhouden. We hebben ook besloten om de trainingsactiviteiten van de Reaper, dus die drones die hier op Curaçao zijn, om die in ieder geval met 6 maanden te verlengen. En dat is denk ik ook gewoon goed nieuws voor hier. We zijn erg blij met de faciliteiten die we hier hebben. Dat is een stuk meer ruimte ook en aangenaam hier om dat hier te doen in plaats van in Nederland. Dus daar gaan we de komende 6 maanden ook mee door. Ja. Binnenkort misschien zijn de grenzen met Venezuela weer open. Wat zijn hier de afspraken voor? Nou, de afspraken daarvoor die zijn in de maak. Die liggen ook onder andere bij collega Hoekstra natuurlijk. Die was 2 weken geleden hier volgens mij. Daar is ook over gesproken. En als die grens open gaat, dan geeft het bijvoorbeeld ook weer meer gelegenheid om samen te oefenen met Venezuela. Ja. Totdat die grens is nu nog niet open, maar als dat wel is, dan nemen die mogelijkheden toe. En ja, daar zijn we op aan het wachten. Ja. E barco di Marina Hulandes, Zijne Majesteit Holland, prome, durante su prome siman operacional, a intercepta dos transporte di droga den Laman Caribe. Colega Shaina Adamas tin e detaye. E barco di Marina Hulandes Zijne Majesteit Holland durante su prome siman operacional a intercepta dos transporte di droga den Laman Caribe. E prome asina yama Go Fast a keda descubri pa un avion patruyero maritimo mericano despues di cua Zijne Majesteit Holland a drenta accion. E prome Go Fast tabatin casi 5 kilo di droga contrabanda na bordo. E di dos transporte di droga intercepta tabatin casi 400 kilo di cocaina. Tur e paketenan aki a keda confisca y contrabandistanan sospechoso cu tabata a bordo di Go Fast nan a keda aresta. Total di 900 kilo di droga a keda confisca. For di october 2022, Zijne Majesteit Holland ta activo como barco di patruyero den region Caribe Hulandes y ta intercambia operacion antidroga cu sosten na costa region Caribe. Y nos ta pasa un noticia interesante y positivo. E radio emisora belga Q-Music lo stream for di awe te dia 18 live for di beach na Corendon Hotel. Colega Lucianis Merens tin e detaye. Radio emisora Q-Music live na Corsou. E radio emisora Belgico Q-Music lo stream for di awe te dia 18 di november live for di beach na Corendon Hotel. Esaki ta parti di un campaña cu CTB a hiba na Belgica. Caminda e radio escuchanan por participa pa gana un viahe pa Corsou. Y diasabra ultimo, e crew di Q-Music, hunto cu e ganadornan, a drenta avion pa bin disfruta di un dushi siman aki na Corsou. CTB a enfatisa cu Air Belgium tabata partner den e campaña, prome cu nan a dicidi pa anula vuelonan temporalmente pa Corsou. Pero CTB ta keda confia den e mercado Belgico y ta spera cu pronto Air Belgium lo reanuda su vuelonan. Autoridad hulandes a detene grupo militar envolvi cu bendemento di droga. Colega Marcosani Willems ta raporta for di Hulanda. Ocho soldat y un ex-soldat hulandes a keda deteni awe pa marechaussee. Ta sospecha nan di ta envolvi den bendemento di droga. Anteriormente, a gara un di e sospechosonan cu droga durante di un festival y di aki investigacion a cuminsa cu a bin revela un circulo di soldat envolvi den bendemento di droga pisa. E detencionnan a tuma luga awe na entre otro kazernenan na Doorn, Amersfoort, Hilversum y Schaarsbergen. Un di e sospechosonan a keda deteni na Alemania durante di un ehercicio militar. A tene entrada hudicial den diferente cas y sitio di interes, entre otro cu cacho di train den deteccion di substancia. No ta claro ainda kico e magnitud di e operacion y of actividadnan aki ta. Pero autoridadnan no ta descarta cu lo por tin mas empleado di Ministerio di Defensa envolvi. i ku lo por tin mas detenshon na kaminda. E investigashon ta kontinuá. Kontinuando ketu bai na Hulanda nos tin ku hende hòmber ta gana 19% mas na salario ku hende muhé. Di esaki tambe Marco Zani tin e detayenan. Durante último añanan no tabatin progreso pa loke ta e diferensia di salario di género na Hulanda. Asina Ofisina di Statistik ta revelá. Segun e investigashon di CBS último añanan no a mira muchu progreso den e diskrepansia aki. Hende muhé te ainda ta gana ménos ku hende hòmber na Hulanda. E úniko sektor ku a mira algu di progreso ta e sektor públiko, pero asta aki te ainda ta paga un hende hòmber un promedio di dos euro pa ora mas tantu ku un hende muhé ku ta hasiendo e mesun trabou. Esaki ta representá un diferensia di 6% den salario. Na aña 2018, esaki tabata un diferensia di 8%, ku ta nifiká un adelanto di 2 punto di porsentahe pa loke ta trata ámtenarnan. Pero den e sektor privá e situashon ta pió i no tin niun adelanto den e último añanan. Un hende muhé den e sektor privá ta gana un promedio di 5 euro pa ora ménos ku un hende hòmber di e mesun edat, mesun eksperiensia i mesun preparashon akadémiko hasiendo e mesun trabou. Esaki ta un diferensia di 19% den salario. Ku otro palabra, e hòmber ta gana 19% mas na salaris ku un hende muhé. Ademas di pago, komersio ta favoresé e hòmber pa loke ta posishonnan den maneho. Dos di kada tres funshon haltu ke Dubai ta okupá dor di e sekso maskulino. E sifranan ta mustra ku último añanan e progreso a laga di deseá pa loke ta e aspektonan aki di diskriminashon di género den e sektor laboral na Hulanda. Nos a bin bek Kòrsou, kaminda kareda di mountainbike Karcher Coral Estate Classic a tuma lugá ayera. Fabio Jakobsen a gana e kareda i Promé Minister Gilmar Pik Pisas tambe a partisipá. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Ayera e kareda pa mountainbike Kercher Coral Estate Classic a tuma lugá. Ganadó di e kareda ta siklista hulandes i kampion europeo Fabio Jakobsen. Mas ku 2 aña pasá Jakobsen tabata enbolbí den un aksidente di siklismo kasi fatal. Despues di un periodo largu di revalidashon, Jakobsen a rekuperá. Den luna di ougùstùs último, Jakobsen a gana kampionato di kareda di kaya europeo. Awor e ta na Kòrsou. Hopi siklista a partisipá na e kareda. Un di e siklistanan mas prominente ta minister-presidente di Kòrsou, Gilmar Pik Pisas. Pisas a partisipá den e kategoria di prinsipiante i a finalisá komo number 11. Nos ta kontinuá den deporte kaminda Carruiter tin informashon di Kopa ABCS aki na Kòrsou. Tur kos ta kla. Ban skucha! Torneo ABCS kla pa tuma lugá aki na Kòrsou entre 24 i 26 di novèmber awor. Despues ku aña pasá a bini bèk ku e konsepto di torneo ABCS, e aña aki ta bèk ku partisipashon di Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sürnam, tur kuater partisipando ku selekshon di nan respektivonan liga nashonal. Mester bisa ku FFK ta haña e torneo aki un algu grandi mirando ku e por midi e nivel deportivo i alabes fortifiká e lasonan di amistat i fraternidat entre e pais i islanan. Pa hasi e torneo aun mas grandi, FFK a yega na e desishon pa inkluí selekshonnan hubenil di Kòrsou tambe den e torneo ABCS. Pues, bo ta bai haña ori e U9, U11 i U13 di Kòrsou partisipando den e parti hubenil di e torneo kaminda nan lo enfrentá isla ruman Boneiru su tres selekshonnan hubenil. Vários selekshon a kuminsá yega for di awe den oranan trempan di dia pa asina kuminsá nan preparashon pa e torneo aki. Kaminda, manera nos a bisa, e torneo aki ta bai konta ku partisipashon di Aruba, Boneiru, Kòrsou i tambe Sürnam, e edishon 2022 di Kopa ABCS. I asina ki nos yega na un edishon otro di NotiX Estelar. Mas ku klaro mi ta invitá bo pa kumpra bo korant Extra Maya Mainta pa mayoria di e notisianan aki i mas. I mi ta rekordá bo mesora riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pa mi, awe tambe tabata un plaser informá bo. Pasa un felis anochi.